Kunan p'unchay k'anchaykuq misteriota risaykusunchis. Kunantaqyá Santo Rosariota qallarikunanchispaq cruzchaykusunchis. Santa Cruzpa unanchanrayku awqaykumanta qispichiwayku. Dios apuyku, Dios Yayaq, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi. Hinataq kachun. Apu Yaya Jesucristo, chiqaq Dios, chiqaq runa, kamaqniy, qispichiqniy, pin qan chiqaq allin, chiqaq khuyakuq, tukuy ima hayk'ata llallispa munakuyki. Kunanmanta llipin huchaykunamantan llakikuni, sunquytaqmi mana huchawan huk ancha sumaq Diosta phiñachisqaymanta. Manañan kunanmanta huchaman wikch'ukusaqñachu, suyakunitaqmi qanpa mana p'uchukayniyuq khuyakuynikipi pampachayta quwanaykita, hanaq pacha wiñay kusi kawsayman pusapuwanaykipaq. Hinataq kachun. Ñawpaqkaq k'anchaykuq misterio. Yuyarisunchis Jesuspa bautizakusqanta. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki noqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuman t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna noqaykupas noqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq, llallinraq tukuy mana allinkunamanta qespichiwayku, hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. O Jesusllay, huchaykumanta pampachawayku, uhu pacha yawraymanta amachawayku, llapa almaykunata hanaq pachaman pusapuy, aswantaqa mana tukukuq khuyakuyniykita maskhaqkunata hinataq kachun. Iskaykaq k'anchaykuq misterio. Yuyarisunchis Caná llaqtapi kasarakuy fiestamanta. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun. Qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun. Munayniyki ruwasqa kachun. Imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuta t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku. Imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq. Llallinraq tukuy mana allinkunamanta qispichiwayku. Hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. Gloria a Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imaynan ñawpaq karqan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Maria, qhapaq graciaq maman, khuyapayakuqpa maman, millay awqaykunamanta amachawayku, waqaychawaykutaq kunanpas wañuyniku pachapipas hinataq kachun. Kinsakaq k'anchaykuq misterio. Yuyarisunchis Diospa qhapaq suyunmanta, Jesuspa willakusqanta. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuman t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq, llallinraq tukuy mana allinkunamanta qhispichiwayku, hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qanwankunamanta qullananmi kanki, husaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Oh Jesusllay, huchaykumanta pampachawayku, uhu pacha yawraymanta amachawayku, llapa almaykunata hanaq pachaman pusapuy, aswantaqa mana tukukuq khuyakuyniykita maskhaqkunata hinataq kachun. Tawakaq k'anchaykuq misterio. Yuyarisunchis Jesuspa rikch'aynin huknirayman tukusqanmanta. Transfiguración nisqa. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuta t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku. Imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq. Llallinraq tukuy mana allinkunamanta qhispichiwayku, hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki, huchaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki, Apunchik Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki, Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. Gloria a Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imaynan ñawpaq karqan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. María, qhapaq graciaq maman, khuyapayakuqpa maman, millay awqaykunamanta amachawayku, waqaychawaykutaq kunanpas wañuyniku pachapipas hinataq kachun. Pisqakaq k'anchaykuq misterio. Yuyarisunchis Jesuspa cuerponta yawarnintawan última cenapi saqipuwasqanchismanta. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniki nuqaykuman hamuchun, munayniki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuna t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq, llalliraq tukuy mana allinkunamanta qhispichiwayku, hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwankunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwankunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwankunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchik Diosmi qankunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesuaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Oh Jesusllay, huchaykumanta pampachawayku, uhu pacha yawraymanta amachawayku, llapa almaykunata hanaq pachaman pusapuy, aswantaqa mana tukukuq khuyakuyniykita maskhaqkunata hinataq kachun. Taytay khuyapayawayku. Khuyapayawayku taytallay. Jesucristo khuyapayawayku. Khuyapayawayku taytallay. Taytay khuyapayawayku. Khuyapayawayku taytallay. Jesucristo uyariwayku. Uyariwayku taytallay. Dios Yaya hanaq pachapi kaq. Khuyapayawayku. Dios Churi llapa runakuna qhispichiq. Khuyapayawayku. Dios Espíritu Santo. Khuyapayawayku. Qollana Santísima Trinidad huk sapallan Dios. Khuyapayawayku. Qollanan María. Mañapuwayku. Diospa Santa Mama. Mañapuwayku. Santa Virgen. Mañapuwayku. Jesucristo Mama. Mañapuwayku. Iglesia Mama. Mañapuwayku. Qhapaq Gracias Mama. Mañapuwayku. Llumpaq llumpaq Mama. Mañapuwayku. Ch'uyay ch'uyaylla Mama. Mañapuwayku. Llumpaq kaynin mana p'akiq Mama. Mañapuwayku. Santa Mama. Mañapuwayku. Mana huchapi kamasqa Mama. Mañapuwayku. Khuyay khuyaylla Mama. Mañapuwayku. Admirakuypa Mama. Mañapuwayku. Chiqaq allin consejuyuq Mama. Mañapuwayku. Kamaqpa Mama. Mañapuwayku. Qhispichiqpa Mama. Mañapuwayku. Ancha amawta Virgen. Mañapuwayku. Llapa runaq yupaychanan Virgen. Mañapuwayku. Llapa yupaychay mereciq Virgen. Mañapuwayku. Chika hatun atiyniyuq Virgen. Mañapuwayku. Llakipayakuq Virgen. Mañapuwayku. Diospa gracianpi tiyaq Virgen. Mañapuwayku. Santo kaypa rikch'aynin. Mañapuwayku. Yachaykunaq tiyana. Mañapuwayku. Kusikuyniykuq raykun. Mañapuwayku. Espíritu Santo templo. Mañapuwayku. Llapa runakunaq unran. Mañapuwayku. Diosman qukuykunaq rikch'aynin. Mañapuwayku. Akllasqa Rosa. Mañapuwayku. Davidpa torren hina kallpayuq. Mañapuwayku. Marfelmanta torre hina ancha sumaq. Mañapuwayku. Diospa quriwasin. Mañapuwayku. Diospa qhapaq siminkuna churana. Mañapuwayku. Hanaq pachaq punkun. Mañapuwayku. Pacha paqarin k'anchaq quyllur. Mañapuwayku. Unquqkunaq allinyaynin. Mañapuwayku. Huchasapakunaq achhuykunan. Mañapuwayku. Llakisqakunaq kusichiqnin. Mañapuwayku. Cristianokunaq yanapaqnin. Mañapuwayku. Angelkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Patriarcakunaq sapanquya. Mañapuwayku. Profetakunaq sapanquya. Mañapuwayku. Apostolkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Martirkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Iñisqankuman hina kawsaqkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Ch'uya kaypi tiyaqkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Llapa santukunaq sapanquya. Mañapuwayku. Qallariy huchaq mana ch'ankasqan sapanquya. Mañapuwayku. Hanaq pachaman wicharisqa sapanquya. Mañapuwayku. Santo Rosario sapanquya. Mañapuwayku. Thak kaypa sapanquyan. Mañapuwayku. Jesucristo Diospa qispichiq Cordero, kay pachaq huchankuna pampachaq. Pampachapuwayku taytallay. Jesucristo Diospa qispichiq Cordero, kay pachaq huchankuna pampachaq. Uyariwayku taytallay. Jesucristo Diospa qispichiq Cordero, kay pachaq huchankuna pampachaq. Khuyapayawayku taytallay. Qollanan Diospa maman noqaykupaq mañapuwayku. Jesucristo qhapaq gracianta aypanaykupaq hina kanaykupaq hinataq kachun. Mañakusunchis. Taytallay, mañakuykikun almaykuman graciaykita churaykamuwayku. Angelpa willasqanman hina Jesucristo churiyki runa tukusqanta riqsirqayku. Hinallataq paypa cruzpi ñak'arisqanrayku. Kawsaq gloriaman pusasqa kanaykupaq. Pay kikin Jesucristo taytaykurayku hinataq kachun. Mañakusunchis Papa León XIVpaq, hinallataq arzobispo michiqninchispaq Qusqu llaqtamanta, sacerdotenchiskunapaq, seminaristanchiskunapaq, religiosonchiskunapaq, hinallataq catequistanchiskunapaq, iglesiapi kaqkunapaqpas mañakusunchis. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchalliqkunata pampachayku hina, amataq kacharawaykuchu wataqayman urmanaykupaq, yallinraq tukuy mana allinmanta qispichiwayku hinataq kachun. Much'aykusqayki María Diospa gracian hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Diospa maman nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyku pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas, imayna ñawpaq karan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús. Mañakullasunchistaq llapallan kay llaqtanchispi, Perú suyunchispi umalliqkunapaq, llaqtanchispi umalliqkunapaqpas mañakullasunchistaq, Señor Diosninchis astawan yuyayta qunanpaq. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchalliqkunata pampachayku hina, amataq kacharawaykuchu wataqayman urmanaykupaq, yallinraq tukuy mana allinmanta qispichiwayku hinataq kachun. Much'aykusqayki María Diospa gracian hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Diospa maman nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyku pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas, imayna ñawpaq karan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús. Mañakullasunchistaq llapallan almanchiskunapaq, mana yuyasqa almakunapaq, paykunapaqpas mañaykusunchis Jesucristo taytanchis, huchankunata pampachananpaq. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchalliqkunata pampachayku hina, amataq kacharawaykuchu wataqayman urmanaykupaq, yallinraq tukuy mana allinmanta qispichiwayku hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria Diospa gracian hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Diospaq maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyku pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas, imayna ñawpaq karan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki sapan quya, wakcha khuyaq mama, kawsay ñuqñu suyanayku much'aykusqaykitaqmi. Qantan waqyakamuykiku Evaq qarqusqan wawankuna, qantan yuyamuykiku waqaspa, anchispa kay wiqi pachapi. Chayrayku amachaqniyku mamayku, nuqaykuman chay khuyapayakuq ñawiykita kutirichimuy. Chaymantataq kay qarquy pacha p'uchukaqtin, qullanan Jesusta wiksaykimanta paqarimuqta rikuchiwayku. A llakipayakuq, a khuyapayakuq, a ñuqñu llump'aq Maria, nuqaykupaq mañapuwayku Diospa maman, nuqaykupas Jesucristoq munasqanman hina aypanaykupaq hinataq kachun Jesús. Tukunanchispaq nisunchis, Qullanan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi hinataq kachun Jesús. Ave María Purísima. Sin pecado concebida.